Nos a disidí ku awor ke ta e momento, nos ta hasi yen kambio tambe na kaminda. Tur esei ta awor ta pa bon tambe. E kantika su género tambe ta pidi pa algo tropikal asina. Anto nos a nos a disidí di hasié den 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 un un rancho, den e kaso aki na Villa Florelina, kaminda ku nos tin ku bisa danki tambe na na Michael John Nisbet hunto ku Alina Nisbet pa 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 e a por a habri man i laga nos usa e rancho plus nan kabainan, bo sa kosnan asina. Hoy te vengo a decir que no te quiero mas, que no soporto un minuto mas estar a tu lado. Las ganas se me fueron ya. Por fin nos por ya saque afo pa henter Aruba por disfruta di dje tambe. E tabata un proceso basta largo, pero nos a enjoy it y nos a haci cu hopi amor pa henter Aruba. Si nos por yega internacional cune, meegenomen, pero eigenlijk ta claro pa nos hendenan, algo diferente, un vallenato, mi ta kere hopi hende lo haye great. Mi ta kere e tin te maken tambe cu mi background, mi ta naci na Aruba pero mi mama ta di Colombia, ke men mi tin mi backgroundnan di vallenato, Colombia, dus esey tambe ta haci un tiki diferente cu nos kier a bin cu e cultura ey tambe pa Aruba. Mi mester bisa cu nos a traha cu Red Light Productions bao di Edward Silbery, un tremendo tremendo director y producer. Mi no por a pidi pa algo miho. Nan ekipo ta gewoon hopi profesional y ta un experiencia unico y el a bay hopi bon. Prome mi ke gradeci Enfusion mes pa pone nan confiansa den mi, pa duna mi e challenge aki y pone y confia cu mi por deliver e producto cu nan kier. Mi ke gradeci mi famia tambe pa sostene mi den tur e oranan cu mi no tey cu mi muziek. Mi ke gradeci sigur High Performance. Sigur Stellaris Casino, D-Shop, Red Light Productions, mi no por menciona tur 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 pero sigur cu si un hende hopi importante pa mi tambe ta Sergio Jansen cu a yuda mi den tur e proceso aki cu eigenlijk danki na dje mi a drenta den e mundo di musica dies aña atras cu mi ta kere sin mi no a drenta den e mundo aki mi no lo ta e awe dus sigur un gradicimento di mi curason p'e pero. Ya, primordialmente claro Enfusion pa tuma mi den parti di nan famia y duna mi e challenge aki y confia mi cu e challenge aki.